En la insula mondo de sudorienta Azio, la fauno ŝajnas strange apartigita. En la sudoriento estas exotaj birdoj, arbaj kanguruoj kaj aliaj marsupiuloj kiel en Aŭstralio. Tamen en la nordokcidento troviĝas aziaj bestoj kiel simioj, elefantoj kaj tigroj. Kiel okazis ĉi tiu diferenco? En la deknaŭa jarcento la naturisto Alfred Russel Wallace havis teorion. La marnivelo iam estis pli malalta tie, kaj la insuloj estis ligitaj per teraj pontoj. Inter la du partoj tamen estis akvalinio, kiun la bestoj ne povis transiri. Kiam la marnivelo denove leviĝis, ĉi tiu limo daŭris. Ĝi estis nomita Linio de Wallace, honore al la esploristo. La klariko de Wallace estis brila, sed ne tute ĝusta. Hodiaŭ ni scias, ke antaŭ 50 milionoj da jaroj estis grandega oceano inter Aŭstralio kaj Azio. Nur pro la drivo de la kontinentaj platoj la du mondoj proksimiĝis unu al la alia. La geologiaj fortoj modifis la teron kaj la marfundon. Insuloj aperis kaj malaperis plurfoje. La bestoj uzis ilin kiel paŝtonojn. Sed ĉiam estis la limo nomata Linio de Wallace, profundaj oceanaj tranĉeoj kaj fortaj fluoj.